liuhusi reuniaun Konsellu Ministrus estraordinária iha Palásiu do Governu, segunda ne'e, aprova akordu espesiál entre governu ho empreza internasionál Pelican Paradise. Hafoin reuniaun Konsellu Ministrus, portavós governu, Matias Boavida informa, maske governu aprova ona akordu espesiál ne'e, maibé parte tékniku sei halo uluk estudu espesiál molok implementa. Konsellu Ministru ohin ita konsidera hanesan reuniaun estraordinária ida, ne'ebé ita ko'alia buat lubun boot ida. Primeiru, Konsellu Ministru aprova proposta ne'ebé aprezenta husi Trade and Investment Timor-Leste, IP, ho akordu espesiál ida investimentu entre Timor-Leste, governu Timor-Leste no empreza Pelican Paradise Group Limited, ne'ebé iha abrigu ba lei investimentu privadu ne'ebé oras ne'e daudaun iha vigór, ne'ebé ita aprova liuhusi lei númeru 17/2011, iha 28 de setembro, define rejime jurídiku ida ne'ebé espesiál ba projetu ne'ebé revistu de investimentu, ko'alia kona-ba valór ida ne'ebé ronda husi 310 milhões. Eskala projetu investimentu ne'e importante tebes ba importánsia nasionál, ho respetivu impaktu ekonómiku, tantu sosiál, teknolójiku, ne'ebé maka justifika espresamente ita atu aprezenta ba iha rejime espesiál ne'ebé ita ko'alia daudaun. Estadu Timor-Leste kompromete atu seder direitu de superfísie relativamente ho área previa ba iha planu ne'ebé direta. Investimentu Pelican Paradise sei fó servisu ba timoroan hamutuk na'in 1500 iha faze konstrusaun, no na'in 1300 iha postu permanente. Investimentu ne'ebé sei hala'o iha tasi tolu mak hanesan otél, apartamentu, reflorestasaun no fatin turístiku. Fundus ba investimentu ne'e hamutuk dolar amerikanu millaun 7000 husi kompañia internasionál Pelican Paradise, ne'ebé sei hala'o iha fulan Marsu tinan ne'e. Maia Gusmão, Jovial da Costa, GMN.